Voici une nouvelle western complète en français, environ 1800 mots, intitulée « S'il vous plaît, ne faites pas ça ». Mais le rancher le fit quand même, et cela choqua toute la ville. Dans la poussière ocre de Red Gulch, Arizona, en cette année 1887, le soleil cognait si fort que même les lézards cherchaient l'ombre. La ville n'était qu'une longue rue de planches brûlantes, bordée de saloons, d'une banque, d'un bureau de shérif et de l'église méthodiste toute neuve dont le clocher dominait encore les toits bas. Au bout de la rue, sur la colline, se dressait le ranch des MC Allister, le plus grand du comté, avec ses milliers de têtes de bétail et ses barbelés neufs qui brillaient comme des lames. Le vieux Malcolm MC Allister, 70 ans bien tassé, la barbe blanche taillée en pointe et les yeux d'un bleu glacial, était craint autant qu'admiré. On disait qu'il avait pendu lui-même 3 voleurs de bétail dans les années 60, sans attendre le juge. On disait aussi qu'il n'avait jamais pleuré, pas même quand sa femme était morte en couche avec leur dernier fils. Ce fils, Caleb, 29 ans, grand, mince, le regard doux, était tout le contraire de son père. Il avait étudié 2 ans à Tucson et revenait avec des idées, de l'Est, qui faisaient ricaner les cow-boys. Ce matin-là, la nouvelle courait plus vite que le vent du désert. Caleb épousait Rosita Morale. Rosita était la fille de Jesus Morale, un éleveur mexicain dont les terres jouxtaient celles des MC Allister au sud du Rio Seco. Jesus avait 19 enfants, des troupeaux maigres, et une fierté plus haute que les montagnes. Depuis 20 ans, les 2 familles se haïssaient cordialement, barbelés coupés, puis empoisonnés, coups de feu la nuit. On comptait 7 morts de part et d'autre, dont le frère aîné de Malcolm, abattu en 72. Et voilà que Caleb, l'héritier, voulait épouser la plus belle des filles Morales, celle aux yeux noirs et à la voix qui faisait taire les grillons. Le mariage devait avoir lieu à l'église méthodiste, parce que Caleb était protestant et que Rosita, bonne catholique, avait accepté pour lui. Le pasteur Henderson transpirait déjà à l'idée de bénir cette union que la moitié de la ville considérait comme un sacrilège. Malcolm MC Allister n'avait rien dit pendant 3 semaines. Il avait seulement serré les mâchoires jusqu'à en faire craquer l'os. Puis, la veille du mariage, il avait convoqué son fils dans le grand salon aux têtes de serres empaillées. « Tu ne l'épouseras pas » avait-il déclaré d'une voix rauque. « Père, je l'aime. Elle porte déjà notre enfant. » Un bâtard mexicain dans la lignée des MC Allister ? Jamais. Je me fiche de la lignée. Je me fiche du ranch. Si vous refusez, je pars avec elle demain matin. Tu ne partiras pas. Tu es mon fils unique. Tout cela sera à toi. Je préfère tout perdre que de la perdre elle. Malcolm avait regardé longuement Caleb, puis il avait hoché la tête, lentement. Très bien. Tu l'épouseras. Caleb n'en avait pas cru ses oreilles. Il était sorti en courant, avait embrassé Rosita sous le porche de l'épicerie, et toute la ville avait vu leurs larmes de joie. Le samedi arriva. La petite église était pleine à craquer. Les cow-boys des 2 clans s'étaient installés de chaque côté de l'allée centrale, comme 2 armées prêtes à en découdre. Les femmes portaient leurs plus belles robes, les hommes avaient ciré leurs bottes. Le shérif Boone, un colosse moustachu, se tenait près de la porte avec son adjoint, la main sur la crosse. Rosita entra au bras de son père. Elle était magnifique, robe blanche brodée par sa mère, mantille de dentelle, fleurs d'oranger dans les cheveux noirs. Jesus Morale, raide dans son costume noir, avançait la tête haute, mais ses mains tremblaient légèrement. Caleb, en habit sombre, attendait devant l'autel, pâle et souriant. Le pasteur Henderson commença la cérémonie. Sa voix chevrotait un peu. Si quelqu'un a une raison pour laquelle ces 2 personnes ne devraient pas être unies par les liens sacrés du mariage, qu'il parle maintenant ou se taise à jamais. Un silence de plomb tomba sur l'assemblée. Dehors, on entendait seulement le vent et le tintement lointain d'un éperon. Le pasteur ouvrit la bouche pour continuer. C'est alors que la porte de l'église s'ouvrit brutalement. Malcolm MC Allister entra. Il portait son plus bel habit noir, son chapeau à la main, et il était seul. Les gens se retournèrent, stupéfaits. Le vieux ne mettait jamais les pieds à l'église, même à Noël. Il remonta l'allée centrale d'un pas lent, régulier. Les rangs s'écartèrent comme la mer Rouge. Il s'arrêta à 3 mètres de l'autel, face à son fils et à Rosita. Un murmure parcourut l'assemblée.
Malcolm leva les yeux vers le pasteur. J'ai une raison, dit-il simplement. Un froid glacial tomba sur l'église. Caleb devint blanc comme un linceul. Père, vous aviez dit. J'ai changé d'avis. Rosita serra le bras de son père. Jesus Moral posa la main sur le manche de son couteau, sous sa veste. Le pasteur bégaya. Monsieur M.C. Alisté, ceci est une maison de Dieu. Je sais où je suis, Henderson. Malcolm tourna lentement la tête vers les bancs, regardant chaque visage. Vous tous, vous savez pourquoi ça ne peut pas se faire. Le sang appelle le sang. Moral a tué mon frère. J'ai tué son cousin. On a grandi dans la haine. Si ces deux-là se marient, demain on se remettra à s'entretuer. Et ça ne s'arrêtera jamais. Il se tourna vers Caleb. Tu crois que l'amour efface tout? Tu te trompes, mon fils. L'amour ne désaltère pas la vengeance. Rosita, la voix brisée. Sonore M.C. Alisté, je vous en supplie. Elle fit un pas vers lui, les mains jointes. S'il vous plaît. Ne faites pas ça. Les larmes coulaient sur ses joues, mais elle ne les essuyait pas. Toute l'église retenait son souffle. Malcolm la regarda longuement. Quelque chose vacilla dans ses yeux bleus, quelque chose que personne n'y avait jamais vu. Puis il secoua la tête. Non, petite. Je suis désolé. Il se tourna vers le pasteur. Vous n'allez pas les marier. Le pasteur ouvrit la bouche, la referma. Il était terrifié. Jesus Moral fit un pas en avant, la voix tremblante de rage. Vous n'avez pas le droit, vieillot. C'est la loi de Dieu, pas la vôtre. Ici, c'est ma loi. Un silence de mort. Caleb, la voix rauque. Père, si vous faites ça, vous me perdez pour toujours. Je préfère te perdre toi que perdre tout ce pourquoi j'ai saigné 40 ans. C'est alors que ça se produisit. Malcolm M.C. Alisté fit quelque chose que personne n'aurait osé imaginer, pas même dans ses pires cauchemars. Il mit lentement la main dans la poche intérieure de son habit. Il en sortit un papier plié, scellé de cire rouge. Il le tendit au pasteur. Lisez ça à voix haute, Henderson. Tout de suite. Le pasteur, tremblant, prit le document, brisa le sceau. Il lut, d'abord en silence, puis ses yeux s'écarquillèrent. Il leva la tête, hébété. C'est un acte de donation. Signé devant notaire hier à Tucson. Un murmure parcourut l'église. Le pasteur continua, la voix cassée. Malcolm Angus M.C. Alisté lègue l'intégralité du ranch M.C. Alisté, terre, bétail, maison, puis, droit d'eau, à son fils Caleb M.C. Alisté et à son épouse légitime Rosita Moral, à parts égales, dès la célébration de leur mariage. Un cri étouffé jaillit de toutes les poitrines. Le pasteur poursuivit, abasourdi. À la condition expresse que Jesus Moral et ses fils acceptent de signer, le jour même, un acte de paix perpétuel, renonçant à toute revendication sur les terres du Nord et engageant leur parole de ne jamais porter arme contre un M.C. Alisté. En cas de refus, le ranch entier sera vendu à la Banque de l'Arizona et l'argent donné à l'orphelinat indien de San Xavier. Un silence absolu. Rosita porta les deux mains à sa bouche. Caleb fixait son père, incapable de parler. Jesus Moral, les larmes aux yeux, regardait Malcolm comme s'il voyait un fantôme. Malcolm, lui, ne regardait personne. Il fixait le crucifix au-dessus de l'autel. Le pasteur, d'une voix faible. Monsieur M.C. Alisté, vous donnez tout? Tout, répondit le vieux d'une voix sourde. Le ranch. Mon nom. Ma vie. Tout ce que j'ai bâti. Parce que je suis fatigué de haïr. Et parce que mon fils a raison, l'amour est plus fort que la vengeance. Mais je suis trop vieux pour changer seul. Alors je force la paix. Avec mon sang et mon or. Il se tourna enfin vers Jesus Moral. Jesus, vieux frère d'armes, tu signes? Ou tu préfères qu'on crève tous les deux dans la poussière, comme nos morts? Jesus resta figé une longue seconde. Puis il fit quelque chose que personne n'avait vu un Moral faire depuis 50 ans. Il s'avança, lentement, et tendit la main au vieux M.C. Alisté. Malcolm la prit.
Les deux hommes, ennemis de toujours, se serrèrent la main devant l'autel, sous les yeux ébahis de toute la ville. Les larmes coulaient sur les visages burinés. Les femmes sanglotaient. Les cow-boys ôtèrent leurs chapeaux. Le pasteur, la voix tremblante d'émotion, reprit la cérémonie. Caleb M.C. Alisté, voulez-vous prendre pour épouse Rosita Morale? Oui. 1000 fois oui. Rosita Morale, voulez-vous prendre pour époux Caleb M.C. Alisté? Si, con todo mi corazón. Et quand le pasteur prononça, je vous déclare mari et femme, Malcolm M.C. Alisté, le vieux loup solitaire, fit une chose que personne ne l'avait jamais vu faire. Il pleura. En silence, les épaules secouées, devant toute la ville. Et Red Gulch, ce jour-là, apprit que même les cœurs les plus durs peuvent se briser, mais que parfois, c'est pour mieux renaître. Dehors, le soleil déclinait, rouge comme une bénédiction. Et pour la première fois depuis 50 ans, les cloches de l'église sonnèrent la paix.